Сахаҕа оонньуу култуурата диэн ааттааммын лекцияларбын хаҕалыыбын. Манна хаста лекцияны ааҕар токкуйдаах былааннаах кэлэн олоробун. Бүгүн киириитин кэпсэтиэҕиҥ. Киириитигэр маннык бэлиэтиэхтээхпит биһиги. Ити сахаҕа сорох култуурабыт сүтэн, химэлийэн, уларыйан, дьүһүн кубулуйан сылдьарын билэбит. Ону дьэ чөлүгэр түһэрэ сатыыбыт. Оттон бу оонньуу култуурата киһи сөҕүөн курдук чөл тиийэн кэлбит. Ити бэйэтэ туспа эмиэ чинчийиини, быһаарыыны эрэйэр быһыылаах. Ол гынан баран, дьэ бу оонньуу култууратын чинчийэн суруйбут дьоннор үлэлэрин эҥин чинчийди көрдөххө, аахтахха, үөрэттэххэ даҕаны уонна бэйэ чинчийэн көрдөххө киһи үөрэр, сөҕөр уола баар. Мин ону иһитиннэриэхпин баҕарабын куруук кэпсээччибин. 1998 сыллаахха чинчийэр үлэбин сыаналата Москваҕа тиийэммин Геннадий Никандрович Волковы көрсөммүн сүрдээҕин сүргэм көтөҕүллэн эргиллибитимэ. Тоҕо диэтэххэ кини эппитэ, дьэ бу сахаҕа оонньуу култуурата эрэ буолбакка оонньуу бүтүн цивилизацията баар омуга биккитэ эһиги диэн. Онон дьэ кытаатыҥ мантыгайгытын халгыы хайыннарыҥ илдьэ сылдьыҥ уонна уларытымаҥ диэн сүбэлиир кини. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына били хайыннарабыт диэн ааттаан уларытан кэбистэххэ атын таххан кэлэр диэн. Кырдьык оннук хайыннарыы диэн уларытыы буолбатах ээ. Хайыннарыы диэн баарга тирэҕирэн, маны өссө тупсаран кэҥэтэн, дириҥэтэн биэрии буоллаҕа дии. Онон дьэ бу оонньуу култуурата диэни бу сахаҕа чөл сылдьарын, дьиктилээх баарын, өссө ханнык даҕаны омукка суох дьикти оонньуулардаахпыт биһиги. Дьону тоҕо биһи билиэхтаахпытый билиэхтээх буоллахпыт дии. Хас биирдии саҥа ыал, хас биирдии урут билбэтэх эһэ, эбэ, ийэ, аҕа Маны билэн оҕолоругар, сиэннэригэр, хос сиэннэригэр тыыннаах эрдэхтэринэ туттаран кэбистиннэр. Оччо бу оҕо маны оҕо эрдэхпиттэн оонньуур оонньуум, билэр билиим диэн баай оҥостон илдьэ сылдьан баран бэйэтэ кэнники салгыы тириэрдиэ буоллаҕа дии. Ол сылдьан дьэ били тупсарыа дуу, кэҥэтиэ, дириҥэтиэ дуу буоллаҕа дии. Уонна көрө киһиэхэ түгэх өй диэн баар. Ол өйтөн урут суруллубатахтар били бэйэтиттэн бэйэтэ иһиэттэрэн хитимнэһэн таххан тиийэн кэлэр. Эн ханна даҕаны аахпатаҕыҥ, истибэтэҕиҥ да иннигэр бэйэтэ ситэн-хотон кэлэр. Холобура, алгыс иккилии биирдии сүһүөхтээх ордо сылдьаллар. Ону үстүү буолар эбит. Ол үстүү холбоһон үс куккар үстүүнү эттэххинэ тоҕус олуктанан таххар эбит. Эптэ ол тоҕус үстээтэххинэ үс тоҕус буолан хүрбэ сэттэ буолан таххан кэлэр эбит. Ол курдук иэттиһэн дьэти эттэр бараммат уһун тиэкистэр таххан кэлэр буллахтара дии. Ол барыта ис тутуллаах, структуралаах, буолар эбит буоллаҕа дии. Онон оонньуубут диэн буола дьэ бу оҕо сүрүн дьарыга. Оонньуу диэн тугуй диэтэххэ дьарык диибит бастаан. Кини үлэ буолбатах. Ол гынан Сергей Иосипович Гессен этэринэн дьэ бу оонньууга кини кыратык үөрэх тыктарыллан көстүөхтээх диэн. Ото үөрэххэ үлэ тыктарыллан көстүөхтээх диэн. Оннук улам-улам баран хайдан оҕо оонньуут Тан үөрэх ылар уонна салгыы үлэлии үөрэнэр диэн. Ону көрдөххө чахчы оннук сахаҕа үлэни холбуйар оонньуулар бааллар оннооҕор. Үлэ оннугар оонньонор, үлэлээбит кэриэтэ буолар оонньуулар бааллар. Аны туран буоллаҕына ити Йохан Кензига диэн киһи этэр дьэ бу оонньуу төрдө туохханый диэн. Оонньууттан култуура төрөөн үөскээн хайдан таххыбыта диэн түөрүйэлээххини. Тоҕо диэтэххэ оонньуу төрдүгэр айыы айымньы ыытар диир. Бу айымньылаах дьарык диэн. Ол иһин баладьы хатаан оонньуур оҕо диэн бар, онно хатаан оонньообот оҕо диэн бар. Тоҕо диэтэххинэ хатаабата тугар сытара буолуой айбат буоллаҕа дии кини. Үтүктэн оонньуура дуу, кини хайдах гынара дуу буоллаҕа дии. Вот онон ити айымньылаахтык оонньуур диэн баар буолар эбит. Үлүһүйэн туран айымньылаахтык оонньуур диэн. Туох баар оонньууну барытын оннук оонньонор эбит. Онтон манныгар аараллар ити оонньууттан холобура көччүргэни. Өптө көччүргэн диэн буоллаҕына мин ити забава диэни этэбин. Көччүйүүнү көччүргэни. Оонньуу буолбатах ити. Дьэ көччүйэр киһи. Оттон оонньуу оҥостор диэн хахатыаҕын сөп. Аны буоллаҕына аралдьыйыы диэн. Аралдьыйыы диэн баар. Ол буоллаҕына атын дьарыктан аралдьыйа түһэн тугу эмэни гыныы диэн. Хылайдаххына эҥин аралдьыйыы диэн. Ону туох дииллэрий нуучалар развлечение дииллэр. Ону эмиэ оонньууга киллэрбэккин. Антон билигин аны ити компьютер оонньуута диэн баран хаалла. Биһи нуучалартан үтүктэммит эмиэ оонньуута диэн тылбаастаан кэбистибит. Кинилэр игра диир буоллахтара дии. Ону эмиэ дьэ биһиги оҕолорбут чинчийэн көрдүлэр. Ону кини оонньуу буолбатах. Бу туох эрэ атын көрүҥ. Атын хаҥааччы буоллун баҕар, атын көрүҥ. Туох эрэ диэн аат бэриллиэхтээҕэ, ону дьэтэ алхас оонньуу диэн баран бара турда. Онон дьэ бу биһиги оонньуу диэҥҥэ оччоҕуна айы оҕо айымньылаах дьарыгын киллэрэбит. Аны оҕо эрэ оонньуур буолбатах, оҕо хаамай төрөппүтүн кытта оонньуурун астынар. Эбэтин эһэтин кытта оонньуурун астынар. Эдьиийдэрин убайдарын кытта оонньуурун астынар. Инньэ гынан хаастыылаахтан эрэ кытта буолбакка, кини бу бары дьону кытта, билэр дьонун кытта барытын кытта оонньуурун астынар эбит. Онтон аны биһиги биир дьиктибит баар календарнай култуура диэммит тыыннаах дьэр биһиэнэ. Ыйдарынан. Ыйдарынан үгэс эргиирэ диэн. Дьон ыйдарынан үгэс эргииригэр көрдөххүнэ, ый ахсын хахаҕа оонньуу уларыйан иһэр. Ол иһин холобура мин хүбэлиэм этэ төрөппүттэргэ ый ахсын хаха оонньуутун дьэ бу тилэри мунньан бараҥҥын, ол онтугайгын ый ахсын оонньотон бараҥҥын суулаан, сааһылаан ыраах дьалты ууран кэбиһэҕин. Илги-талга оҥосто сылдьыбаккын һылы быһа. Оҕо хоһо бүтүннүү ыы-быччар оонньуур буолбатын. Онон дьэ ый ахсын бу көһөрөн иһэбит. Онон тоҕо ол ый ахсын хаҥа оонньуу кэлэр диэтэххэ буола ый ахсын бииртэн биир айыы хаха халлааныгар хатыылаан иһэр. Ол айыы хатыылаатаҕын аайы ол оонньуу оонньонор, ол дьарык дьарыктанар уонна ол үлэ үлэлэнэр. Оннооҕор ол ас аһанар. Ол таҥас таҥныллар. Биһиги айылҕабыт оннук дьэ күүскэ уларыйыылаах. Ону батыһан дьэ бу биһиги оонньууларбыт ыйдарынан эмиэ үлэ, дьарык, ыйы батыһарын курдук эмиэ ыйы батыһар эбит. Ол тутулун булан ылаллаххына бэйэтэ туспа ити биир сааһы тахсан кэлэр. Аны биир сааһы баар дьэ бу уол оҕо оонньуута уонна кыыс оҕо оонньуута диэн туһуннаах. Ону хайаан даҕаны тутуһуллар. Ону тутуспатаххына кэнники дьэ бу уол оҕо үлэтэ кыыс оҕо үлэтэ, эр киһи үлэтэ, дьахтар үлэтэ диэн кинилэр дьарыктара диэн били арахсыылара кэһиллэн хааллаҕына, онтон дьэ били култуурабыт тутула бүтүннүүтэ самнарыгар тиийэр. Култуурабыт ситим буоларын быһыытынан кини тутуллаах структуралаах улаата. Ол структуратыгар тутулугар хас биирдии дьэ били чааһа элэмиэнэ бэйэтэ туһунан толорор соруктаах. Ол хоругун толорбото даҕаны да дьыбы тутулбут хаадьаҥнаан, хиҥнэҥнээн, охтон хампарыйан киирэн барар. Мөттүүр кини туруга. Оччоҕуна бүтүннүү дьэ бу оҕону киһи оҥорорго оонньуу көмөлтөтө диэн бүтүннүү охторугар тиийэр. Онон биһиги билиҥҥи ыарыыбыт дьэби кыһалҕабыт диэн аныгы оҕо сатаан оонньообот буолла диэн. Сатаан букатын оонньообот ити айымньылаах оонньууну оонньуур диэн ол аата айымньылаах дьарык буоллаҕа дии. Бу сүрдээх оччоҕуна ыллаххына киһиттэн талааны ирдиир, киһиттэн айымньылаах сыһыаны ирдиир. Аныгыннан эттэххинэ оҕо креативнай буолар, оччоҕуна эрэ сатаан оонньуур. Дьонон бу биһиги оонньуубутун инник эргитэ тутан көрдөхпүнэ чахчы кини култуура буолара көстөн таххар. Уонна ити биһиэхэҕэ халандаарбыт култуурата халлааммыт ундаара сүрдээх үчүгэй тутуллаах буолан толору илдьэ кэлбиппит төрүөт итиннэ сытар быһыылаах диэн саныыбын мин. Уонна туран биһиги оҕоҕо сыһыаммыт уратытыттан баҕар чөлөрдөн кэлбитэ буолуо диэн эмиэ токкуйдуубун ээ. Тоҕо диэтэххэ биһиги оҕоҕо сыһыаммыт холобур биһи кинини оттон биллэн турар атын омуктар курдук тойон хотун диибит, оҕо тойон, кыыс хотун иҥин диибит ээ. Ол гынан баран биһи кинини олохпут дьолунан билинэбит. Олохпут дьоло кини оҕо бу ыал дьоло олох дьоло диэн токуйдуубут. Ону то дьолу дьол курдук харыстыыр буоллахпыт. Хайдах ыһыыска буорга быраҕан кэбиһиэхпитий хаамай харыстыырбыт эрэ дьолбут буоллаҕа дии. Уонна баҕарар баҕабыт эрэ дьоллоох буол диэн. Дьоллоох олохтон дьоллоох буол диэн. Ол эрэ кэнниттэн дьоһун үйэлэн эҥин диир буоллахпыт типа да. Онон ити ол оҕо олох дьоло буоларын быһыытынан уонна оонньооботох оҕо Хатаан киһи буолбат диэн токкуйбут чөл сылдьар буолан, онон арааһа бу култуурабыт арааһа итимнээн тиийэн кэлбит быһыылаах диэн токкуйдуубут. Аны туран буоллаҕына дьылбыт ити кэрдиилэрдээх. Күммүт сылга түөт ураты кэмнээх. Ону да бары билэр буоллахпыт. Чөбүк билигин күһүн кэпсэтэ олоробут, онон күһүнтэн санаатахха бу күннэргэ дьэ бу күн күһүҥҥү тэҥнэһиитэ буолан турар. Сыҥаттан күммүт кылгаан киирэн барыаҕа. Онон дьэ биһиги бу күн ыһылга китэ тэҥнэһэр, ыһылга китэ турар буоллаҕа дии. Онон маннык аттардахпытына ити быыс кэмнэргэ эмиэ аттаран оонньууллар эбит диэн көрөбүн мин. Күһүҥҥү оонньуулар диэн, кыһыҥҥы оонньуулар диэн, һааскы оонньуулар уонна хайыҥҥы оонньуулар диэн. Эмиэ аттарыаххын сөп. Ол ити ый ахсын аттаран бараҕын, ол иһигэр били дьыл кэминэн аттараҕын, күн туруутунан быысаһыннараҕын, оччоҕуна айылҕатыгар хөрү-хөп буолан оонньуубут аттарыллан тахан кэлэр. Ол айылҕатыгар аттарыллыыта кыыстаах уоллаах буолар. Оҕо диэн бу көннөрү өйдөбүл, оҕо хайаан даҕаны кыыһа дуу, уола дуу биллиэхтээх. Ол кыыһыттан уолуттан тутулуктанан дьэ киниэхэ ханнык оонньууру атыылаһаҕын, туох оонньууну оонньотоҕун, биллэн турар, онтон тутулуктаах бөҕө буоллаҕа. Ити билигин дьэ уол оҕо оонньуурдарын маҕаһыына, кыыс оҕо оонньуурдарын маҕаһыына диэн оннооҕор аттаран иҥин туруорар иҥин буолан эрэллэр. Ити хаамай хөп, көннөрү оҕо оонньуура диэн буолбат буоллаҕа дии. Оччоҕо буола кыыстаах дьон манна киирэн көрдөнөбүт, уоллаах дьон маны көрөбүт диэн эмиэ билиэхтэрин сөп. Дьэ онон биһиги быйыл Хахаҕа оонньуу култуурата түөт кэминэн аттарыллыбытын сааһылааммыт билсиэхпит диэммин былааннанным. Онон дьэ бүгүн дьэ бу киириитин кэпсэттэхпит дии. Оттон Хахаҕа ити оонньууну кимнээх чинчийэн суруйбуттарай диэҥҥэ холобура аан бастаан дьэ хаха буоларга ити тоҕуһуну сылларга ити хаҕаламмыта. Ол иннинэ биһиги сэбиэскэй кэмнэргэ ити бүтүн 70 сылы быһа хаха оонньуута диэн улаханнык баардылаабакка даҕаны кэллэхпит. Ол үрдүнэн ити чөл сылдьыбыт эбит диэммин үөрэр буоллаҕым. Онно аан бастакынынан суруйбута Афанасий Семенович Федоров. Ону кини буоллаҕына бэйэтэ оҕо эрдэҕинээҕититтэн билэрин мунньан, дьонтон ыйыталаһан иҥин айымньылартан хомуйан таҥан оҥорбут этэ. Ити үрдээҕин көмөлөспүтэ дьоҥҥо. Онно ити чэ холобура үлэҕэ үөрэтэр оонньуулар, хамсаныылаах оонньуулар иҥин киирбиттэр этэ үксүгэр. Онтон Лазарь Андреевич Афанасьев Тэрис ити айыы үөрэҕин сэргэһиннэрэ оҕо оонньуурун оонньуутун эмиэ итиннэ кыттыһыннаран суруйбута. Этнопедагогтар үлэлэригэр элбэх баар. Итини булан көрүөххүтүн сөп. Уонна этнопедагогтар туох да баһаам элбэх киһи мин эттим дии Геннадий Никандрович Волковы. Баһаам элбэх киһи кинини кытта кытта үлэлэһэннэр кини кынатыгар олоссон Данила профессордыын кыттыһаннар ити хомулламмыт биһиги республика үрдүнэн туох да сүүһүнэн элбэх киһи этнопедагогика үлэ суруйан чинчийии оҥордохторо дии. Онон дьэ биһиги баардаахпыт, ити баайбытын көтөҕөн, чөкөтөн сылдьабыт, ону норуоппут, дьоммут туох тустаахтар диэммин этэбин.